Jina la Yesu tunabariki Kajiado, tunabariki sehemu ya jamii bora. We declare peace, tunatangaza amani, tunatangaza wokovu, tunatangaza baraka za Jehova. Watu wakapokea uponyaji, watu wakapata kufunguliwa. Wale wamefungwa na wachawi, wale wamefungwa na waganga, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kuwekwa uhuru in the mighty name of the Lord. Wale wamefungwa na dhambi, tunatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu. Dhambi za ulevi tunazivunja vunja katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza kufunguliwa kwa maisha ya watu wako. Tunafunguliwa, tunaomba watu wa Mungu wafunguliwe. Tunatangaza watu wakawekwa uhuru. Maisha yao hawatalia tena, maisha yao hawatateseka tena. In the mighty name of the Lord. Wewe Mungu ishe milele, tunakushukuru. Nitwakwira ni wega, nitwakwambararia Ngai, nitwakunenehia Ngai witu. Jehova, tunatangaza